Elles sont trois, elles sont jeunes et elles se trémoussent déguisées en drapeau américain sur un hymne ultra patriotique aux États-Unis. La polémique politique du week-end est signée Donald Trump pour changer. Dans l'œil du cyclone, son hymne de campagne officiel. On regarde ensemble à quoi ça ressemble. Answer the call. On your feet, stand up tall. Hands on our shoulders. USA. Enemies of freedom. Face the music. Come on, boys, take them down. President Donald Trump knows how to make America great. Over here. USA. Over there, USA. Freedom and liberty everywhere. Oh, say David Benaïm, notre correspondant aux États-Unis, bonjour. Alors on peut clairement parler d'une nouvelle exubérance du milliardaire. Alors qui a été choqué et pourquoi? David Benaïm. Je peux vous dire que les shows du soir s'en sont donnés à cœur joie. Jimmy Kimmel on a pu voir une reproduction de la chorégraphie très élaborée des jeunes USA Freedom Kids. Le texte de leur chanson a fait également l'objet d'une version rap dans le Nightly Show. Les images sont passées en boucle dans les journaux télévisés et les talk shows. Et c'est la force de Donald Trump, malgré le ridicule de cette performance. Ça lui a permis de continuer de dominer les temps d'antenne et les conversations. Mais le groupe des USA Freedom Kids a de l'humour et reconnaît le côté kitsch de leur performance. Elles ont posté toutes les parodies de ces derniers jours sur leur page Facebook, surfant sur leurs 15 minutes de célébrité autant que possible. Voilà, un hymne plutôt moqué, mais de manière générale, est-ce que c'est une tradition en Amérique, ce genre d'hymne officiel de campagne? C'est une pratique courante? Absolument, c'est une tradition qui date de la fin du 19e siècle et qui est reprise à chaque campagne avec plus ou moins de succès. Ici, tout le monde se souvient de l'hymne de campagne de Bill Clinton, Don't Stop Talking About Tomorrow, des Fleetwood Mac, et plus récemment le tube de will.i.am, Yes We Can, écrit pour la campagne présidentielle de Barack Obama en 2008. On retiendra de très grands noms comme Sinatra, qui a chanté pour Kennedy, ou Neil Diamond, qui a écrit son tube America pour les démocrates dans les années 80. Et puis, il y a la polémique, Donald Trump, encore lui, qui a lancé sa campagne sur un tube d'Aerosmith qui n'avait pas donné son autorisation et qui a menacé le milliardaire d'un procès s'il continuait d'utiliser sa musique. Mais la chanson dont tout le monde parle le plus en ce moment a été enregistrée en 1987 par Bernie Sanders, le challenger d'Hillary Clinton lui-même. Il s'agit d'un reggae endiablé, This Land Is Your Land. Je vous recommande d'aller faire un tour sur YouTube pour l'écouter. Ça vaut le détour. On le fera sans faute. Et ce soir, un nouveau débat démocrate qu'on suivra de près avec vous dès demain. Merci David.